Saosèpon bhâdhân kaulâ mènangka sohibul hajah è ka'dinto ampon langkong kobâsa ngèrèng dhâdhâbun sè ampon èsampayaghi dhâri bângseppo sè dhâri rabuèpon dhâri Kalianget Tèmor. Dhâbuna lemma' manis, manis akadhiyâ maddhu karaton, saèngghâ dhâddhi panongghu tor pangarep sè bâdâ è pangghâliyân abdhina ka'dinto sana' dârâjhât. Sè saterrossèpon bâdâ dhâbu dhâri Bapa' Nihar sareng Èbhu Mulyatun. Saka'dinto dhâbuna, Kèyaè. Abâlângkon mara adhâkkon, andi' kothak, soro belli amarghâ bâdâ essèna. Mator sakalangkong sadhâjâ pangèstona, abhâkta jhâjhân sanget bânnya'na. Sè kèng-bingkèng dhâri bhâdhân kaulâ mènangka wakil dhâri Sohibul Hajah Bapa' Nihar sareng Èbhu Muryatun. Anyo'ona sapora sè sarajâ-rajâèpon atas sadhâjâ kakorangan tor kahèlapan, baik tempat jhughân pamangghi sè ampon èpangghiyâghi, tor jhughân sè bhâdhi èpangghiyâghi. Manabi korang sondhek dâ' pangghâliyân para rabu sapotor anom, kong-langkong dhâri bhisan binè' sè rabuèpon dhâri Kalianget Tèmor. Atas sadhâjâ kakorangan, abdhina anyo'ona sapora sè sarajâ-rajâèpon. Amarghâ ponapa? Laèn tempat, laèn pamangghi, laèn bâbu, laèn masa'an. Dhâddhi, sadhâjâ kakorangan ta' samè sareng adat budaya sè bâdâ è Kalianget Tèmor atas nama Sohibul Hajah. Sakalèyan aghi' abdhina anyo'ona sapora sè sarajâ-rajâ. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.